Muito bom dia tudo cabo-verdiano nha spera mi porque N ten ki fala faxi porque N tene coisas pa N ba trata e grandi problema ki kontese dentro di Câmara Municipal de Câmara Municipal de São Lourenço de Órgãos São Lourenço dos Órgãos. É com muita tristeza esse acontecimento de passagem de pasta ou de um câmara de um presidente a aquele outro ou de um equipa a aquele outro ta ser assaltado. Nu odja na Santa Catarina dadu lisensa, mais de 30 lisensa di taxi na véspera de ileison. Bendedu terrenu y divididu terrenu a volta di Estádio Municipal di Santa Catarina, ki é Somada, pa kes grandis funsionárius di Câmara y até sa envolvedu Presidenti di Asenbleia y maridu di mudjer sekretária di Câmara Municipal. Tanbê na Brava foi ditetadu, fazedu un dinúnsia ki Presidenti di Câmara di Brava, ki é Francisco Tavares, tanbê ba panha materiais y di Kanbra Munisipal y utensílius di Kanbra Munisipais ki staba na armazén. Kel é dinúnsia ki foi fetu na Facebook, dja N papiaba di kes dos akontisimentu li. Onten di noiti, ta txiga notísia ki prizidenti sesanti di Prizidenti sesanti y veriadoris di Kanbra Munisipal di São José do Órgãos, ki prizidenti sesanti é Lela, kofri vaziu ka ten dinheru di paga funsionáriu na béspa di Natal. Y y u ki é inkrível, es akontisimentu li dja sta normal. É un akontisimentu ki ta digridi imajen, ta digrini imajen di país. E ta rebenta ku kofri di Stadu, purki é fundu di finansiamentu munisipal ki é pa paga funsionárius. Agora nu ta ben odja modi ki pasaji di un kanbra pa kel otu, pa kel otu prizidenti ta ser. Sugundu informason ki sta li, N ta agradese Onda Amarela purki tudu artigu ki ta ben Voz di Povu, ki ta ki N ta ki N ta abri-l, ki N ta le-l pa nhos intende midjór, nton N ten ki fla ken ki é autor di pájina. Kel-li é Onda Amarela ki faze ki faze es publikason. Nton, primeru di tudu, N ta pidi pa kada un di nhos, pa kada un di nhos konpartilha es live, purki Kabu Verdi sa ta da prova di kada vez ki Kabu Verdi sa torna na un país, korupson na Kabu Verdi ten korupson ki bira normal y ten korupson ki ki dja bira ma un tradison, e bira ma un abitu, dja bira un kustumu na instituison, ja e ka korupson di algen roba na kaza di algen. Ô algen roba pexi, ô algen roba un banana. Nau! Gósi gó é prizidentis di kanbra, guvernantis, guvernador ki sa ta roba, ki sa ta toma dinheru di povu diskankaradamenti pamodi e perde ileison. Má djenti, sugundu N sa fla nhos, nhos ba ta skrebe, nhos identifika algen. Nhos identifika algen purki N ka pode ami ta faze tudu trabadju mi so. N tene prubléma nes mumentu li, ma djentis, N sta ku prubléma ki N ka durmi noti N sunha, ki é prubléma pesoal, mas N ka tra nha, N ka skese di nha povu ô di nha audiénsia, N ka skese di nhos purki N ten un konpromisu. Nton, N tene prubléma, má kel-li é ka, kel-li é ka fin di mundu. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos, gentis, kuzê ki N krê fla kada un di nhos é ki na Kabu Verdi. Ora ki ta pasadu pasta di un kanbra pa kel otu, e, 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 e na kel poku dias e dias mas di korupson di kanbra. Dja é un korupson diskankarada. Bon, mi N ka sabe si ka ten pulísia judisiária, ka ten, ka ten tribunais, ka ten konstituison, ka ten lei, ka ten nada ki, ki ta korta es koiza li di raís. Ten ki kriadu lei pa proteje pasajen di pasta i pasajen di kanbra i fundu di dinheru. Prublema é kofri, terenu ta bendedu, é korupson dimás pa propi algen ki é prizidenti di kanbra. Kel koiza li ka sta bunitu. Nhos odja un situason, ok? N sa ta ben kumesa i manda nhos para N konpartilha pa mas uns pájina ki N ten ki konpartilha. É un vídiu muitu kurtu, ok? Nhos diskulpa-m, é un vídiu muitu kurtu ki N tene. Konpartilha, djenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha, purki é di muita inpurtánsia nos tudu imigranti nu oia situason di Kabu Verdi. Purki na Kabu Verdi, djentis ta skonde verdadi. Na Kabu Verdi, juiz ka tene puder. Tribunal ka tene puder, tribunal di konta, tribunal di konstitusional, tri, supremu tribunal di justiça. Ker dizer, abo modi ki abo bu ta bu ta toma un dinheru ki é ka di bo. Ago xa-m el lé kel artigu, ki asin nu en odja. Kel artigu ta fla ki é Onda Amarela, nhos para li, Onda Amarela faze un artigu ki na kel artigu, para li, na kel artigu di Onda Amarela, E dexa li klaru, Ressabiados da derrota do dia 1 de dezembro de 2024, o presidente cessante Lele e vereadores e cessantes vão passar o Natal como milionário enquanto os trabalhadores da Câmara sem salário. Es, kes algen ki perde, a es es sai ku salário ku dinheru di Kâmara, ka ten dinheru di paga funsionário di Kâmara. Kel é un disrespeitu total. Nhos odja, funsionárius di Kâmara, es ten fidju, es ten família, es ten es ten ses kónta pa es paga. Kaba en plenu béspa Natal. Djentis, en plenu béspa Natal, Nunu Paulu fla, é normal. Nunu, é ka normal. Bo ki sa ta txal é normal. É ka normal. Si é na Merka, é ta para kadia. É ka normal. Algen di Kabu Verdi sa ta atxa krimi normal. É ka normal. Pur isu ki N sa faze live. I es tra dinheru di fundu di finansiamentu di Kanbra ki ta dadu pa Guvernu, dipuzitadu un dia antis, kel otu dia dja staba dinheru dja staba tudu disviadu, ka ten dinheru na Kanbra pa paga funsionáriu. Na undi Prizidenti di Kabu Verdi, na undi José Maria Neves, nho nhu ka ta sirvi pa nada si men. É triste. Ago mo ki un prizidenti di un país ta odja kela ta kontise ta fikadu kaladu. Ago nu kontinua. Serka di 8.500 kontus di fundu di fundu finansiamentu munisipal para parte non prumitida komu kon otrus konpromisus e kel dinheru é ka pa ninhun outru konpromisu kel dinheru é pa pagamentu di funsionáriu. É ka dinheru pa obra, ka di projetu, ka di prenda, ka di nada. É, é dinheru pa funsionáriu ki ta ser finansiadu pa tudu mês pa kel dinheru entra pa paga família pa ka pasa fomi. Agora, se na Marsu, abril, junhu, nu ta ntende ma djentis, en plenu fin d'anu di Natal, abo funsionáriu di kanbra pa bo ka ten dinheru di pagau, mo ki bu ta fika ku bus dívida? Nhos risponde-m. Nu kontinua. Serka di 8.500 kontus di Fundu di Finansiamentu Munisipal, parti non konprumitida kon otus konprumisus, voaron du dia 17 a 19 de dezembro para os bolsos do presidente de Câmara cessante. Di dia 17 a 19 kel dinheru dezaparese. Di dia 17 di dizembru a 19 dinheru dizaparese. Nu ata odja. Di dizembru, para os bolsos do presidente de para os bolsos do presidente da Câmara cessante, dos vereadores e de alguns dirigentes autárquicos como subsídio reintegração. Mi kel-li, kel-li goi xuxadera. Kabu Verdi é un país, N fla-u, Kabu Verdi é un país di banana. Nu meste un primeru-ministru, un primeru-ministru ki kel-li é inposível kontise, ki ka ta, ka ta dexa propi. Abo, mo ki guvernu ta da dinheru pa kanbra i guvernu ka ta fla nada? Abo ki dia, nau, abo é guvernu ki ta finansia. Kel dinheru é finansiadu pa paga funsionáriu, é ka dinheru pa prizidenti i veriador ba uza ses dinheru di riintegrason. Riintegrason di kuzê? Riintegrason di kuzê? Riintegrason signifika dja es perde, agora kel dinheru ta sirvi pa kubri pamodi es ten ki ba djubi trabadju. Pa es oe mo ki es ta ben, mo ki es ta ben konsigi vive pa es riintegra sen kanbra munisipal. Purki es ten ki ba djobe otu trabadju. Ma un algen ba kadia, óra ki el sai, ta kriadu prugrama di reintegrason sosial. Ker dizer, el ta ba reunion, el ta ranjadu trabadju, el ta fala ku psikólogu, el ten kel-li. Kel-li go nau, kel-li é dinheru pa reintegrason. Ami kel-li go na undi ki kel dinheru li, ki é dinheru di funsionáriu pa paga funsionárius di kanbra? Nhos ba ta odja. Reintegração deixando os funcionários da Câmara de São Lourenço dos Órgãos sem salário antes do Natal. Cabo Verde, se um mercano, ou um francês, ou um holandês, país desenvolvido, Suécia, Noruega, Dinamarca, es lê es notísia li, es ta fla kel país la, kel é ka país, kel é un disgrasia ki izisti. Modi ki un prizidenti di kanbra i funsionárius di kanbra ta toma dinheru di funsion ki koredu kel ki pamodi povu vota dia 17 a 19 dinheru dizaparesi di kofri dinheru foi dadu pa guvernu i guvernu ka ta papia nada Ulisses Correia Silva ka ta da rostu Ulisses Correia Silva ka ta difendi povu Ulisses Correia Silva é inimigu di povu di Kabu Verdi gosi li ami n fla nhos klaru ki guvernu di mpd sa ta ben da ku pou purki é un guvernu di ódiu. É un guvernu di disgrasa. Es guvernu li ka sa ta ben purdua nunhun povu ki ka vota na el. Guvernu ta ben trabadja pa Son Visenti, pa Sal, pa kes lugar ki tene se kanbra, Kalheta, Son Miguel, pa kes konselhu ki ki kontinua ku ku mpd. Kel ki perde, ki paicv toma, nhos pode pripara nhos mara sintu pamodi ka ten orsamentu, ka ten dinheru pa ninhun prujetu duranti un anu. Guvernu sa ta ben poi Kabu Verdi na un krizi, é un krizi ki ka ten tadju. Pulítikus di Kabu Verdi é disgrasia di Kabu Verdi. Mi N papia ku nhos kel-li. Nu tene pulítikus ki é pior di ki tururista. Ó Nilson BM, ka bu ka bu insulta-m, ka bu da, ka bu skrebe kumentáriu asi. Skrebe si, Alex, N ka ta konkorda ku bo, purki u ku sa ta papia ka ta konsta ku verdadi di ki bu papia kel-la. Ok? É ka ta fika bunitu. Nu ser más más grandi, nu pensa más grandi, nu nu ser adultu, nu pensa ku kabésa. Ok? Nu kontinua. Agó modi ki un prizidenti di kanbra ta pirdi kanbra, funsionárius di kanbra, kes algen ki é di ekipa, veriadoris, tudu kes ki ki pamodi es ta ben ten prubléma, ta divididu dinheru pa es i funsionárius di kanbra ta fika sen dinheru. Nhos responde-m, Djentis, kes algen ki sta taka-m, nhos ten ki, nhos ki ten ki papia ku es, pamodi es sta tra-m di live, es sta metedu na live ma un katxorinhu, es sta uzadu pa es pode disfoka-m. A! Nhos ki sta na live ki ten, povu ten ki proteje povu. É ka Alex ki ta faze live ka pa mi diskuti ku algen na live. N ka ten tenpu pa kel-li. Kel-la N ta dixi, N ta sai di foku, ka bali. Nhos ki sta na live ki ten ki konbati kes virus di disgrasia di Kabu Verdi. Es es sta dentu di nha live, ma mi N ka ta ben blokia-l. Ka bu koba-m, ka bu insulta-m no. Da un ideia, fala maduru. Ku kabesa, ok? E só agora entendemos o repentino calendário do governo para a tomada de posse do dia 19 a 21 em todos os municípios. Kuzê ki es fla? Governo, kel é algen ki fla li, ah. Governu atraza, nhos odja un kuza, governu atraza y tomada di posse a partir di 19 a 21, nton kel dinheru ki governu dipozita na fundu di finansiamentu pa kanbras munisipais foi entra antis di 17, axu ki é 16, 17, 19 dinheru dja staba linpadu. Nton abora ku ta toma posse bu ka ta atxa dinheru la. Purki si dada posse, si tomada posse na dia 10, dia 12 ou dia 9 ou dia ou logu kes dias a sigir a ileison, guvernu ora ki ta dipozitaba, ta dipozitaba dinheru na kanbra munisipal ki dja staba enposadu y kel dinheru ta servi diretamenti pa funsionáriu. Kual é razon ki guvernu atraza es li? Guvernu di Ulisses Correia Silva, kel-la é un asasinu di povu di Kabu Verdi. Guvernu di Ulisses Correia Silva sa ta kumete pior erus ku es dirota. En vezes, mpd, nu sa ta guarda tudu es li na kanpanha ta ser uzadu. Purki nhos, nhos ka sabe kuandu nhos ta poi travon, kuandu nhos ta avansa, kuandu nhos ta muda di stratéjia. Anhos, kada vez más nhos sa ta entra na fundu di posu. Nhos entra na fundu di posu, purkê? Purki abo bu sa ta maltrata povu. Purki guvernu é responsável purki kel kanbra munisipal é di guvernu. É kanbra munisipal di mpd. Na 2000 si ki PAICV fazeba António e Florindo da Costa Carvalho. É ka, si PAICV mataba 1000 algen, mpd ten ki mata 1000 algen. É pur isu ki N fla nhos ki na Kabu Verdi, óra ki un partidu ta perde kant i Carlos Veiga dexa kofri di stadu vaziu. Zé Maria Neves, es fla, dexa, Zé Maria Neves não, Janira, pô, es, PICV dexa kofri di stadu vaziu. MPD toma. MPD di Ulisses Correia Silva, nu ten ki ben trabadja na kel-li. Si é es es sa ta faze kel-li na Kanbra Munisipal, é pa nu pripara pa legislativa di kel kanbra modi ki ta dexadu. Kel kanbra nau, guvernu mo ki ta dexadu. Nton ten ki kriadu un lei urjenti pa kon ki guvernu di Kabu Verdi ka mexi na dinheru duranti un anu interu pa suspendi ku projetu ku u ki for purki e ka sta kapasitadu di jeri dinheru di stadu o di kofri di Kabu Verdi. Kel, kel koiza li ki sta kontise ki guvernu plania kel tomada di posi di dia 19 a 21 y dinheru dizaparese 17 a 19, ki é antis di tomada di posi, nton signifika ki guvernu di Kabu Verdi sa kolobora ku es asaltu. Kel-li di akordu a leitura ki Onda Amarela skrebe. N sa ta nterpreta kel ki sta skritu li. Guvernu, nton, sa kolobora pa kon ki kes prizidenti y ekipa di kanbra roba dinheru ki guvernu ta da kanbra pa antis di tomada di pos? Kel-li é un pergunta ki ta fika nas alturas. Dispôs, El foi só agora entendemos o repentino calendário do governo para a tomada de posse do dia 19 a 21 em todos os municípios. Era sobretudo para servir uma estratégia de vingança? Kel é un pergunta. Será ki governo faze-l pa vingança? Nhos responde-m. Será ki governo faze-l pa vingança? Será ki MPD faze-l pa vingança? Porque Câmara é de MPD. Ma es é tão pobre ki 8, 8.500 kontu e ta dau 8.500 kontu é ka ninhun dinheru tão di dolis. Se 8 milhon nu pode ti intendeba, agora 8.500 kontu li nhos ta odja nível di pulítiku interu pa es ba parti kada un 1.000 kontu ou otu 2.000 ou otu 500 ou otu 700 agora li ki nhos ta odja ki pulítikus di Kabu Verdi é pobre. É pulítikus tristi. Ago modi ki un kanbra munisipal, funsionárius ki ta koredu kel, pamodi kanbra ta entra, prizidenti, veriadoris ta panha 800 ô 8500 kontu ki é pa pagá funsionáriu di mês di dizenbru, ta entra. Ta sai logu a sigir na kel otu dia ta dizaparese, ka ten lei, ka ten justisa, ka ten nada. Ago, nu ata odja. Era sobretudo para servir uma estratégia de vingança? Será que Ulisses Correia Silva não tinha consciência dessa maldade? Kel-li é leitura ki es ki skrevedu, ami N sa ta lé. Dispôs, a nova equipa camariária de São Lourenço dos Órgãos herdou um enorme desafio que tem a ver com o pagamento dos salários dos salários de funcionários relativos ao mês de dezembro. Agora, modi ki família di órgãos ki ta trabadja na Câmara Municipal ki es ta panha lixo, ki es ta sta na saneamento, ki es ta trabadja na vários área dentro di Câmara, modi ki, agora nhos responde agora, modi ki es ta da ses fidju kumida? Modi ki es ta poi un árvore Natal? Modi ki es ta pode tene un, un, un ceia do Senhor? Modi ki el ta bai igreja? Abo dja u mata, abo dja u poi funsionárius tudu na un situason konplikadu. Purkê ka prizidenti di kanbra ki entra? Prizidenti di kanbra ki entra ka ten dinheru. E ka atxa dinheru. El e ka ta pari dinheru, el e ka ta fabrika dinheru. Prizidenti di kanbra di, di Santa Cruz, di São José do Órgãos, ael e ka responsável pa kela. Prizidenti ka ten nada di faze. Agora, ami go N ta konselha, N konselha, es txo, algen txoma-m, fala ku mi, ki é algen diretamenti ki sta en kontatu, e fla-m, Alex, modi ki é soluson di kel-li? N fla, no, para. Es soluson li é ka nada di otru mundu. É ka nada di otru mundu. É sô prizidenti di kanbra faze un inpréstimu na banku di 850, di 8500 kontu, é paga funsionáriu. Dispôs, kel dinheru la sta na monti instituison ki pode ser finansiadu pa paga funsionáriu. Dispôs, ta ba diskutidu na tribunal. Ka nu en fika Prublema e rezolve soluson, soluson di es prublema. I N ta kridita ki São Jorge i São Lourenço dos Jovens, kes pesoas ki é responsável di Câmara Municipal gosi, e, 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 es ten kabesa, es ta pensa. Es ta rezolve es prublema. Kiston li ki nu sa ta kistiona é ka di rezolve prublema. Kiston é di es korupson ta kontuina ta kontese na tudu kanbra ki perde e ta djobe linpa kanbra munisipal. Ago N ta dexa uns pergunta li, sera ki kanbra munisipal ka ten kontrolu? Kanbras munisipais, prizidenti di kanbras munisipais prende-l ku guvernus di Kabu Verdi, MPD di Carlos Veiga, MPICV di, di José Maria Neves e MPD di Ulisses Correia Silva. Kes kabesons, guvernu sentral inxina munisípiu a roba. Prublema di, di, di korupson na Kabu Verdi e kumesa la di suprastrutura di la di riba I kes li di baxu ta sigi kes di la di riba. Si guvernu ka ta fazeba kela kantu Carlos Veiga perde, kofri di stadu staba vaziu. Tudu bes ki ten pasaji di un guvernu pa kel otu kofri ta sta vaziu. Kantu Ulisses Correia ganha, e fla, e fla e ta konpo, e ta trazeba 11 avion, e ta kili kela. Kantu e ganha, e fla pamodi e ka sabia si TACV staba na un Staba tão mal asi. Dívidas ki ka ten. TSV tene dívidas, KV tene dívidas internacionais. Es fla-s ka sabia. Pamodi kuzê? Ora ki abo é un prizidenti di kanbra ô abo é un primeru-ministru, ora ku ta sai bu ta linpa kofri. Abo N ta faze pergunta go, kel linpa kofri dinheru e ten lialdadi di e faze kela? José Maria Neves é presidente da República. José Maria Neves é presidente de um país de corrupto, um país de bandido. Ka ta dau vergonha, José Maria Neves? Bu ka ta xinti vergonha pa bu ten um governo, câmaras municipais, abo é representante máximo de, de Estado de Cabo Verde? Chefe de Estado de Cabo Verde, abo é chefe de Estado de di un país koruptu, bu ka ta xinti vergonha di kel-la? Lei ka ta funsiona, justisa ka ta funsiona, ningen ka ta kadia. É pamodi é di la di riba ki sta, tubaron sta la, pamodi 8500 kontu é ka nada. Nu odja na 50 milhons. Nhos obi, nu odja un 50 milhons di ki dadu pa konstrui ospital. 50 milhons di euro. Na undi ospital, na undi dinheru. Nu odja tanbe, nhos odja, nhos odja kel-li. Kel-li é xuxadera propi. Kabu Verdi, Kabu Verdi sta trosa ku algen, ka sin? Nhos odja kel-li. I nhos odja kel-li. Kel-li, kel-li é ka xuxadera? Nhos odja. Nhos odja un parlamentu. Nhos para di, N tene li sin. Não, N ka pô-l. Ah, nha jenti, ah, pa N pô-b el. Di na Rui Semedo ta fla na undi kel 48 mil kontu di TSV ki entra. Elísios, Elísio ta fla, Elísio Ferna, Elísio Freire ta fla no há dinheiro. Es fika ta diskuti kel un koiza la. Ago, modi ki opozison ta fla ten dinheiro, governo ta fla ka ten dinheiro. Kabuverdianus i kabuverdianas, imigrantis, é kel-la ki é situason real di Kabu Verdi. Kabu Verdi prisiza di un primeru-ministru ki nunka xinta na sistéma. Óra ki N ta fala nhos di Francisco Carvalho, txeu algen ta da ataki. Kabu Verdi prisiza di Francisco Carvalho. Un ómi ki nunka ser diputadu, un ómi ki nunka ser líder di partidu, un ómi ki nunka ser ministru, un ómi ki nunka ser sekretáriu di PAICV, un ómi linpu. Kabu Verdi ka pode. Abo imajina, Ulisses staba na govérnu di Carlos Veiga. Ulisses éra ministru di finansa. Nu torna inpô-l puder na mon. José Maria Neves éra primeru-ministru, nu enpô-l prizidenti da Repúblika. Ulisses éra prizidenti di Kanbra, Zé Maria Neves éra primeru-ministru. Antis di prizidenti di Kanbra, Ulisses éra ministru di Finansa di Carlos Veiga. Ker dizer, nu ten un storial, nhos obi un koza li, nu ka pode poi pulítikus ki aprizenta grandis kargu na guvernu pa toma país. Djentis, kel-li é un konselhu ki N ta da tudu kabuverdianu. Bu ta poi un kerker guvernanti ki ativi grandi kargu na Kanbra, na na guvernu di Kabu Verdi, akredita ki el é sta dentu di sistema i kel-li ta kontribui pa disgrasia di nos povu. Nu ta torna ben ten omesma prublema purki el é vive-l. Pa es é normal. Un algen ki vive na sistéma, pa el é normal, el é di sistéma. Nu meste un algen mo Francisco. Nhos oia Francisco algun dia na parlamentu? Nhos oia Francisco algun dia ministru? Nunka. Anos nu meste sangi novu, ideia novu. I imigrantis, anos nu ta ntende ki dipos nu ta vive na país ki si bu roba bu ta kadia. Abo na Merka si bu roba bu ta kadia. Akredita. Na Merka, ma kuza ki mas merkanu gosta di faze é poi lei ta funsiona. Si bu roba, bu ten ki ba kadia. Bu ta divolve dinheru, ma bu ten ki paga pa krimi. Na Kabu Verdi bu ta multadu. Na Kabu Verdi nu ta ten prizidentis di kanbra ta roba diskankarada na rostu di algen. Nu ten veriador ta roba diskankarada na rostu di algen. Nu ten ministru ta roba diskankarada na rostu di algen. Nu ten sekretárius ta roba diskankarada na rostu di algen. Nu ten ministrus, primeru ministru ta disvia dinheru di tudu manera di prujetu pa tudu ladu. Nu ten un TACV kel-li é un disgrasia. É ka PAICV, é ka mpd. Nu precisa di um novo líder. N ta torna ripiti nhos. Nu precisa di um novo líder. Francisco Carvalho é único homem ki pode toma Cabo Verde limpo. N ta torna ripiti nhos, si Francisco Carvalho serba primeiro ministro e da dinheiro a um Câmara Municipal, kel dinheiro kumedu, algen ta da problema grave, pamodi Francisco ka ta dexa kela pasa. Kabuverdianus, si nu kre transformason di Kabu Verdi, nu ten ki ten un primeiro ministro ku kodjon, un primeiro ministro ki ka ta obi ku sistema, un primeiro ministro ki ta obi ku interesi di dizenvolvimentu di povu. Pamodi tudu kanbras munisipais óra ki perde, kel-li é un tradison, é un ábitu, é un kustumu. N sa ta ben spera kuzê ki kanbra di Mai ta fla-m sobri kofri i situason di kanbra munisipal di Mai. Pamodi dja nu ten, dja nu ten di di Brava, dja nu ten di Santa Katarina, gósi é di Órgãs. Kes sa ta falta di Mai, sa ta falta, sa ta falta más dos ki tomadu. N krê sabe di Santa Catarina tanben di Fogo. N krê sabe di kes kanbras munisipais ki mpd perde. N krê odja na kes otus é o mema situason. Gentis, é o mema situason, é un kustumu, é un ábitu ki pulítikus dja kria. Kuzê ki dja es kria? Óra ki bu ta sai di kanbra munisipal, bu ta linpa kofri. Agora N ta faze es pergunta li pa nhos, Kel dinheru ki sta na kofri é di povu, é di Stadu ô é di ekipa di kanbra ki sta lidera kanbra? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos pa nhos responde. Purkê si kel dinheru é di Stadu, é di povu, é ka pode mexedu na el. Purkê é un asaltu a Stadu di Kabu Verdi. Y si kel dinheru é di ekipa ô di kumitiva ki sa ta gobernaba Kamara ki perde, kel-li di ses, es ten direitu di es mexe nel. Pamodi é ses dinheru. Agora é kel-li ki é pergunta, kel dinheru é di Kanbra, é di Stadu ou é di ekipa y prizidenti y kel kumitiva ki ta adiministraba munisípius ki perde, ki é kazu di órgãus, ki é kazu di Santa Katarina ki é somada, ki é kazu di Brava ki tradu txeu materiais, produtus di armazén di kanbra. Nu krê sabe si es ten es lejitimidadi li. Kel-li ki é pergunta ki N ta dexa. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Nhos konpartilha es live li. Nhos konpartilha es live li. Purki es live li, nu ta ben multi, nu ta ben faze-l pa frenti ki antis di lejislativa ten ki inplimentadu lei di fiskaliza guvernu na pasajen di un guvernu pa kel otu. Purki Ulisses Correia Silva y Olavo Correia, kes tudu kumitiva, Es es sa ta ba es sa ta si ka tomadu midida ku keli kel 8500 kontu kel é ka nada kel di guvernu é ta ser milhons nton pur isu ki N sa fla kada un di nhos é di gosi li ke pa kumesa fiskaliza-s pa kon ki ora ki guvernu ta ben entra ki N ta konta ki Francisco ta ganha Francisco ta toma i guvernu di Kabu Verdi ke ta bai e ta atxa kel dinheru di guvernu na Kofri di governu di Kabu Verdi, na kofri di Stadu. Purki se ka atxa dinheru la, ta dimostra ki nos país é un país formadu pa korupson, un país di bandidu. Lei ta proteje bandidu. Nton kel-li ka pode kontise más. Ten si Si MPD faze-l na munisípiu, mo e ta faze-l na guvernu? Guvernu tene ma puder di ki munisípiu. Imajina, munisípiu di órgãus ki é un munisípiu pikinoti, ta faze kela diskankaradu na rosa. Bo ka sabe kuma su tra dinheru, kel dinheru ka ten di paga funsionáriu. Nton é prisizu kria lei. Nau, Jailson Cardoso, ten ki ten lei, ten ki ten invistigason, ten ki djobedu guvernu nes un anu li kuzê ki es sa ta faze. É so bu analiza movimentason. Ok? Djentis, txau txau, N tene kuza di N ba faze. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi, ki nu ta ten un, un Ami N ka ta selebra Natal purki ami N ka ta kridita na Jujus nase oji. N ta atxa ki é kumersial. Nhos diskulpa-m. Kenha ki ta kridita, kontinua ta kridita. Kantu ami éra mininu, N N ta pensaba moda nhos, purki Natal, es faze Natal un merkadu di faze dinheru, un merkadu di fiéis ki ta kridita ki Jizus nase oji, nton é dia ki algen más ta invisti dinheru na álkua, na bolu, na kumida, na seia, na kunpra prenda, kunpra sapatu, kunpra. É un monti kónpra. Agó N ta faze pergunta gó, Jizus meste bu kónpra? Deus meste pa bu gasta dinheru oji pamodi nasimentu di Jizus? Nhos responde-m. Kel-li N ta dexa un pergunta pa nhos tanbe. Ma N ta dizeja nhos filisidadi di dia di oji, ki nhos ta sta pertu di nhos família, ki tudu ta kóre ben. I u ki N sa ta ben odja, Guvérnu di mpd sa ta ben linpa kofri pa óra ki Francisco ba xinta, el ta xinta ki xinta kofri vaziu. Dívida ki ka ten tadju. Toma Kabu Verdi, kel-li é pa otu live. Un beju grandi, nhos konpartilha es live pa tudu kabuverdianu asisti. Thank you, thank you, Deus ku nos. Txau, txau.